Buat semuanya, ane mau ngebahas nih soal bahasa. Nah, ini bahasa ini Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channelnya Bang Kiwir, si orang Depok. Salam NKRI. Tentunya buat teman-teman semua, encang-encing, nyak babe, mak baba, dan abang po, moga sehat-sehat selalu. Dan ane ucapin makasih yang udah redo, yang udah ikhlas ngedukung channel ane, yang udah setia mampir, nebak, nyaksiin, dan nontonin video-video ane. Mudah-mudahan video aneh terus berkembang dan berkembang biak. Kayak bunglon ya, berkembang biak. Dan aneh berada di wilayah kampus UI Depok, tepatnya di salah satu danau yang cukup rindang, cukup asri. Ya, izinkan Bang Kiwir kali ini buat semuanya, aneh mau ngebahas nih soal bahasa. Ini bahasa ini di Depok ini ada kata-kata yang menjadi ciri khas. Kadang orang-orang yang belum terlalu mengenal Depok atau orang yang belum terlalu bersentuhan dengan orang-orang Depok, khususnya warga pribumi Depok, di mana di dalam keseharian, di dalam pergaulan orang-orang Depok memiliki kata-kata tersendiri yang sebagian orang belum memahaminya. Oleh sebab itu, ane akan share beberapa kata yang sering digunakan oleh orang-orang Depok, oleh engkong-engkong kita, oleh encang-encang kita, encing kita, emak baba, dan teman-teman semua, khususnya warga Depok. Oke, langsung saja. Depok punya cerita, Depok punya berita. Virus corona, pemerintah kota Depok kedagar-dagar bikin aturan. Kasus virus corona ngambrak di mana-mana, khususnya di kota Depok. Banyak orang yang ketepaan, sampai-sampai toko ditutup, orang dagang dibatesin, orang berkerumun dibubarin. PSBB juga diberlakuin. Banyak warga yang berkomentar, ilokan kagak berhasil, ini aturan udah sebegitu ketat. Tapi menurut beberapa ahli, semua kagak efektif, kagak ngaruh pisan. Apalagi ditambah warga pada kagak ngesto sama aturan. Buat jaga-jaga warga yang pada bader, sampai pemerintah geroh-geroh aparat supaya regag nindak yang melanggar aturan, termasuk make masker misalnya. Maksudnya jangan dibagenin baik, biar semua pada patuh ame namanya aturan, demi kebaikan kita bersama. Malahan di beberapa tempat di daerah Depok, warga banyak yang kagak iyeng, kagak endeh baik ama yang namanya aturan seperti PSBB, pemakaian masker, dan lain-lainnya. Menandah mati mah urusan Tuhan, begitu kata beberapa warga. Ya emang bener kalau yang namanya mati mah urusan Tuhan, tapi yang namanya kita tawakal ikhtiar mah kudu. Bahkan ibu-ibu banyak pada mererot ke pasar ngejelang lebaran. Tetap aja pada merad pergi ke pasar buat belanja. Nah guys, oke. Bagaimana itu tadi beberapa kata yang udah aneh share buat ente-ente semua, buat teman-teman semua, buat saudara-saudari semua. Mudah-mudahan dapat dipahami, mudah-mudahan menjadi tambahan buat Semua yang belum memahami, khususnya kata-kata yang sering diungkapkan oleh warga Depok pribumi tentunya. Dan buat teman-teman yang udah tahu, yang juga mau nambahin mungkin ada kata-kata lain yang belum ane share, silakan aja melalui kolom komentar.